Assalamualaikum. Salam. Gimana, Ji? Dari rumah nih. Aduh. Berangkat amat mau kemana, Ji? Mau ke kampus nih. Ada kelas malam. Iya, jam 8 gua masuk. Lu kuliah malam meroda emang lu. Temenin Hansip dia di depan. Tahu ah, males banget gua ini. Ye, lu masih muda. Sekolah yang benar, kuliah yang benar, biar lu bisa sukses. Dan lu kan bisa jadi orang. Emangnya gua belum jadi orang, Bang? Belum, masih kambing. Suwe lu. Yaudah ya, gua cabut gua. Ada bawel banget lu. Mana, Ji? Kampus, mau nimba ilmu. Nimba ilmu. Emang ilmu ada dalam sumur.